«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Превышение. Артыҡ файҙаланыу. Превышение полномочий. Хоҡуҡтарын артыҡ файҙаланыу. Превышение полномочий. Хоҡуҡтарын артыҡ файҙаланыу. Вице-премьеру Башкирии вменяют превышение должностных полномочий. Башҡортостандың вице-премьеры вазифа хоҡуҡтарын артыҡ файҙаланған тип иҫәпләйҙәр. Вице-премьеру Башкирии вменяют превышение должностных полномочий. Башҡортостандың вице-премьеры вазифа хоҡуҡтарын артыҡ файҙаланған тип иҫәпләйҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».